prácticamente al palo porque estos bichos tienen una fuerza descomunal y le hago un buen disparo, menos mal. Pero aún así, como les dije con el otro lo había capturado, estos bichitos tienen una fuerza tremenda. Y aún así, para cogerlos con la mano es un traqueteo. Pero bueno, nos pudimos hacer con él.